Iha ami-nia community Halo Vida ne'e mai husi background seluk hanesan jogadór, múzika, ba freestyle, motocross, ami halibur malu hamutuk mak ami harii grupu ida-ne'e. Kareta Nissan Fairlady ne'e la iha modifikasaun, tanba kareta mós nia memang espesifikasi ba sport ona. Paling ita bele rubah uitoan-uitoan, mas ita atu rubah hanesan iha Dili ne'e susar uitoan ita atu rubah. Ida-ne'e maka komunidade Halo Vida Aman Oan. Nafatin automobilizmu, ita-nia hobi perfeitu. Belun automobilizmu, fila fali ho ha'u Nia Gomes, iha automobilizmu, ita-nia hobi perfeitu. Di'ak belun automobilizmu, ida-ne'e maka community Halo Vida Aman Oan. Nafatin ho ha'u, ita sei bá dada lia hamutuk ho sira atu hatene sira-nia lala'ok iha community ne'e rasik. Tuir ha'u. Belun automobilizmu, iha ona ha'u-nia sorin, maun Danilo, ne'ebé mak hanesan manager ba community Halo Vida Aman no Oan. Ita sei bá dada lia hamutuk ho nia atu hatene oinsá sira forma community ne'e rasik. Maun Danilo, di'ak ka lae? Di'ak, di'ak. Oke, maun, hanesan manager iha community ne'e rasik, ita hatene katak community ne'e naran Halo Vida Aman Oan, tanbasá maka community ne'e ita bolu ho naran nune'e? Ami harii community Halo Vida Aman Oan ne'e, ne'e sai husi motocross, ho ba maun sira ne'ebé mak sponsor ami, haree ami hanesan oan rasik i família, ne'e mak ami hasai ami-nia community Halo Vida ne'e Aman Oan. Sin. I oinsá ita halibur malu iha grupu ida-ne'e, karik iha ema ne'ebé maka ho profisaun seluk ka, mesak hanesan husi background ne'ebé hanesan motocross ka oinsá? Ya, ami-nia community Halo Vida ne'e mai husi background sira seluk hanesan jogadór, múzika, ba freestyle, motocross, ami halibur malu hamutuk mak ami harii grupu ida-ne'e. I oinsá ho ninia objetivu husi grupu ida-ne'e? Karik iha asaun ruma ka eventu ruma ne'ebé maka community ne'e rasik halo? Objetivu ba grupu ne'e ami harii tanba ami iha inisiativa rasik hakarak be kontinua joven foin-sa'e nia be talentu ne'ebé mak iha hanesan jogadór sira-ne'e, ami hamutuk para karik iha servisu oan ruma ami ajuda malu, ami dada malu para sai ba joven ne'ebé di'ak para karik iha uitoan ka barak ami sei halo mós asaun karidade ba ita-nia kbiit-laek ne'ebé mak namkari hela iha Dili laran ne'e. Iha ona esperiénsia wainhira halo atividade ruma, bele konta uitoan? Ami esperiénsia ona iha COVID-19 nia laran ami hala'o ona atividade hanesan asaun karidade ba sira ne'ebé kbiit-laek, ba sira ne'ebé mak be, ne'ebé mak presiza tebes ita-nia ajuda, uitoan ka barak, ami ajuda. I husi asaun ida-ne'e, maun Danilo no community ida-ne'e, imi halo hanesan hetan suporta husi governu ruma ka, ou se lae husi fatin ruma? Asaun karidade ne'e ami halo hetan suporta husi ami-nia maun sira iha community laran ne'e, sira uitoan ka barak tau hamutuk, mak ami koloka be karidade ne'e ba kbiit-laek sira. Sees husi asaun karidade ida-ne'e, iha tan atividade ruma ne'ebé mak komunidade ida-ne'e rasik halo? Ami sei iha rencana atu halo eventu ba motocross nian, ho freestyle, kareta, maibé iha tinan oin hanesan ne'e. Oke, maun, ikus liu, hanesan manager ba komunidade Halo Vida Aman-Oan, karik iha mensajen ruma ne'ebé hakarak hato'o ba ita-nia governu ka, ita-nia komunidade hotu iha Timor-Leste? Di'ak, husi grupu ne'ebé mak ha'u, ami organiza hamutuk, hakarak mensajen ba joven sira ne'ebé maka agora daudaun namkari iha Dili laran. Karik hakarak mai ita fó liman ba malu para ita bele be kontribui ita-nia be talentu ne'ebé mak iha, ita iha, mai ami la taka dalan, hanesan grupu Halo Vida nian la taka dalan ba sé-sé de'it. Joven hotu-hotu iha Dili laran, bele mai ita hamutuk ita lori desportu ne'e ba oin. Obrigada barak maun nia tempu. Belun automobilizmu, ida-ne'e mak ami na'in-rua nia dada lia badak. Nafatin akompaña automobilizmu, ita-nia hobi perfeitu. Perfeitu. Belun automobilizmu, iha ha'u-nia sorin maun Zeka, ita sei dada lia uitoan kona-ba kareta sport sira ne'ebé mak ita hotu haree iha ne'e, kareta Nissan Fairlady no mós kareta sport Subaru. Di'ak. Olá, maun. Di'ak. Oke. Di'ak. Maun Zeka bele konta uitoan kareta nia mákina, nia forsa oinsá? Iha rua ne'e ida ne'ebé mak atu uluk. Nissan Fairlady ka Subaru? Nissan Fairlady nia kareta mai husi Japaun, ita hatete katak iha mundu hotu-hotu ema gosta Ferrari, mas iha Japaun ema be lebih bangga dehan hanesan kareta mewah liu ba sira ne'e Nissan. Sira foti Skyline, ou buat Nissan Fairlady. Kareta sira-ne'e mai husi Japaun, rua ne'e hotu mai husi Japaun, Subaru mós hanesan mai husi Japaun, kareta sport ke ne'ebé ke di'ak, forsa. Ne'e hanesan ami gosta iha hobi, hanesan hobi, ami mós hola kareta ne'e, mas mai to'o Timor ita hatene dehan katak ita-nia dalan ne'e ladún para ita bele halo, bele halimar kareta, bele sira, mas importante ita tenke, ita-nia rain tenke kareta sira hanesan ne'e. Entaun ita haree ba kondisaun estrada ne'ebé maka ita haree hanesan iha Dili, ita bele dehan dalan di'ak hotu ona, mas wainhira ita haree fali ba fora de Dili, dalan ne'ebé maka seidauk própriu hodi kareta sport sira liu ba, karik maun ho grupu iha esperiénsia ruma hala'o ona viajen ruma dook sai husi Dili ka lae? Ami durante ne'e ami iha planu atu, ami atu konvoi kareta sport barak, iha kolega sira barak, iha mós hanesan Amau Bobolai, Zoti, Nito, Saun, ha'u temi kolega sira ne'ebé mak iha kareta sport ne'e, Abeto, Eler mós, Eler Vieira, ami lubuk ida, ne'e. Mas to'o ikus ami la konsege tanba ita-nia estrada mak la bele para kareta ne'ebá. Se ami kareta ne'ebá bele rahun iha dalan kran, la'ós rahun tanba be dezastre, rahun tanba estrada halo hotu kareta rahun. Depois ita hatene katak ita-nia be pesa mínimu liu Timor. Entaun kareta sira hanesan ne'e, kanoat ita ulun moras, entaun ita tenke, ita mós tenke iha kondisaun iha liur para ita bele order kareta nia pesa. Entaun maun, ita haree ba kareta sport ida-ne'e, hanesan ita hotu hatene katak dealer ba kareta sport ne'e, ita haree ba laiha ka menus liu iha Dili laran, entaun karik iha fallansu ruma husi kareta hirak ne'e, saida mak maun sira halo hodi hasoru difikuldade sira-ne'e? Ami maior parte, às vezes ami bá hanesan koñese dealer ne'ebé mak di'ak, hanesan, por ezemplu, hanesan kolega sira mai husi liur, sira loke hanesan fa'an alat kareta, spare part kareta iha Timor, ami bá konsultasi sira. Às vezes ami mós iha koneksi iha Indonézia. Entaun ami tenke telefone ba sira, iha Austrália telefone ba sira, sira mak manda mai. Depois kareta ne'e mós ami labele lori la'o Dili laran susar tanba ita Dili laran ne'e tráfiku ne'e arbiru liu motór, terus motór labele halai kareta nia fatin, mas motór tenke halai kareta nia fatin. Ita la komprende, sira la halai tuir jalur ne'ebé tenke eskerda, la la'o eskerda, mikrolé, táksi. Ne'ebé ami mós tenke kuidadu, se lae, tanba kareta ne'e see boot ka lae. Ida hanesan Nissan Fairlady see 3000, 3600. Agora ida Subaru 2800. Mas kareta sport ne'e, sira-nia be tenaga ne'e, velosidade ne'e, forsa demais. Ita trava, ita kuandu trava, ita presiza jarak. Ne'ebé ami mós de vez em quando ami mós ta'uk. Hanesan ta'uk, mas dala ruma ami halo buka jeitu kalan boot, mak ami bele la'o, ami bele sira kontente uitoan, mas atu la'o hanesan baibain, hanesan normál ne'e ita ta'uk. Tanba ita ta'uk tanba dezastre. Entaun, maun, ita haree ba nia kareta nia bodi husi liur no laran, karik halo ona modifikasaun ruma husi kareta rua ne'e ka? Kareta Nissan Fairlady ne'e la iha modifikasaun. Tanba kareta mós nia memang espesifikasi ba sport ona. Paling ita bele ruba uitoan-uitoan, mas ita atu ruba hanesan iha Dili ne'e susar uitoan ita atu ruba. Ita hanesan ita hakarak ruba, mas ita hakarak halo kareta ne'e di'ak liután, forsa liután, mas mekanik la iha. Ema boot hotu-hotu agora ne'e teknolojia ne'e ema uza, ne'e saida, komputer mak setting kareta buat sira ne'ebé. Ita hanesan, ita uza tuir ne'ebé mak ita haree tuir ita-nia keadaan Dili laran de'it. Mas hanesan kolega nian, Abeto nian Subaru ne'e, ne'e kuaze barak mak, barak loos ona mak nia rombak, nia rombak, mas husi ema, ami pernah hameno ema mai ne'e, ema rombak, hanesan nia laran bele tau ona seguru, tau ona se ita hetan insidente bele ita labele mate, buat sira ne'e hanesan tau ona roll bar, buat sira ne'e, hanesan nia mós ruba ona hanesan husi knalpot, halo ba sport nian, khusus ba sport nian duni. Ho engine mós nia troka ona buat barak iha ne'e, hanesan nia tau NOS, tau kareta nia horsepower mós maka'as liután, ne'ebé hanesan buat ne'ebé mak ami atu halo liután, mas labele, ita-nia situasaun mak la be, ita-nia situasaun mak la mendukung para ami atu halo buat sira ne'e. Ne'ebé, ya, ami hala'o apa adanya, tuir buat ne'ebé mak ita-nia, iha ita-nia rai-laran. Entaun, maun, ita haree ba situasaun ne'ebé difisil atu halo modifikasaun boot ba kareta no motór, ou kareta hirak ne'e, karik iha planu ba oin, maun atu halo, karik atu loke buat ruma hodi halo modifikasaun ba kareta sport hirak ne'e ka oinsá, ita haree ba planu dook? Ami-nia planu ne'e sebenarnya ami hakarak halo, ami hakarak halo buat ne'ebé mak, ida mós hanesan, por ezemplu, ita hola sasán kareta sport, ita mós hakarak iha, hanesan ita gosta, ita hakarak mós primeiru ita menghibur ita-nia an. Depois ami mós iha planu hakarak atu halo eventu kona-ba drag, kona-ba kareta nian, mas ita-nia situasaun ne'e mak susar ho ita-nia dalan mak la mendukung. Pokoknya yang jelas, hut barak mak la mendukung. Entaun ita iha planu iha, mas ita haree took parese tinan oin ami hanoin atu halo duni eventu ida, mas ami tenke hakarak kareta ne'ebé mak ami atu halo eventu, sira mós tenke mai ho standar ne'ebé mak la hanesan dehan loos ita berusaha pertama semi profisionál. La profisionál, mas yang penting semi profisionál para buat ne'e ita presiza tempu para ba aban-bainrua futuru, ou labarik sira mai, sira mós bele hatene, ou bele halo buat di'ak. Mas parese tinan oin ami atu halo eventu ida kona-ba khusus ba kareta drag. Di'ak maun, ita haree ba kareta Nissan Fairlady, nia hanesan kareta sport. Tanba saida mak maun prefere atu sai na'in ba kareta sport ho tipu ida-ne'e? Ha'u gosta Nissan Fairlady, primeiru, kareta ne'e nia tenaga, nia forsa loos, tanba nia CC 3600, kareta CC, kareta forsa. Depois, segundu, ha'u mós gosta halimar drift. Drifting, entaun kareta ne'e, nia hanesan ba, hanesan mai ha'u, nia hanesan kompletu ona, kompletu ba ita gosta halimar drag mós di'ak, ba drifting mós di'ak, entaun ha'u prefere hili Nissan Fairlady tanba karik aban-bainrua atu halo buat ruma, atu halo ba drag, la ulun moras, ha'u tinggal muda uitoan de'it, buat hotu hanesan di'ak mai ha'u ne'e kompletu ona mak ida-ne'e. Ne'ebé hanesan, hanesan mós kareta seluk ha'u mós iha, ha'u iha tan kareta Mitsubishi Evolution, Evo 4, ha'u mós iha ne'e, mós kareta para hanesan buat ida hodi halai nia duni. Ne'ebé mas ha'u lebih, ha'u gosta hotu kareta rua ne'e, mas Fairlady mai ha'u hanesan buat ida kompletu. Nia bele prontu ba fighting drag, nia mós bele halo atraksi hanesan drifting, buat sira-ne'e nia kompletu. Ne'ebé ha'u prefere hili Fairlady. Ikus liu maun, aleinde kareta Nissan Fairlady, karik maun iha planu hakarak atu kolekta tan kareta ho marka ka tipu seluk ne'ebé mak maun seidauk atinje até ohin loron? Hakarak ne'e, ema hotu-hotu pasti hakarak, ema hotu-hotu hakarak, mas ita de vez em quando situasaun ekonomia ita-nia rai laran ho polítika barak demais, entaun halo buat hotu-hotu fallansa, ita labele halo, labele halo. Loos ha'u de'it ba ema hotu-hotu, ema hotu-hotu hakarak moris di'ak ba sira, sira-nia hakarak, mas sira labele ba avansa tanba situasaun polítika halo hotu-hotu falla. Falla dalam hal loos halo ekonomia mak halo susar ba ita hotu-hotu. Obrigada barak ba maun nia tempu. Belun automobilizmu, ida-ne'e mak ha'u-nia dada-lia badak hamutuk ho maun Zeca Bento, nafatin iha automobilizmu, ita-nia hobi perfeitu. Belun automobilizmu, agora daudaun hamutuk ona ho ha'u, maun Jerry ne'ebé hanesan na'in ba kareta sport Ford Mustang soft top no mós kareta Toyota 86. Tuir nafatin ha'u, ita dada lia hamutuk ho maun Jerry. Olá, maun Jerry, di'ak ka lae? Bondia, di'ak. Oke, maun Jerry, ita haree ba kareta sport ne'ebé maka iha ita-nia kotuk, kareta ne'ebé furak tebes, kareta sport. Maun Jerry nia, tanba saida mak maun Jerry prefere hili kareta ka importa kareta ho tipu hanesan ne'e? Uluk nanain ne'e tanba gosta hobi hanesan, mis kloos han hela, entaun gosta kareta ne'ebé hanesan sport ne'e. Sin. Entaun maun Jerry, kareta ida-ne'e maun importa husi ne'ebé no nia tinan produsaun ne'e sá tinan? Ford Mustang ne'e hatama husi Austrália, nia tinan manufatura 2017, sin. I entaun maun Jerry hatama mai iha Timor ne'e bele konta nia prosesu ka nia tinan hatama mai ne'e horibainhira? Nia foin mai Timor iha semana kotuk, komu ami-nia servisu hanesan nu'udar joven timoroan, ami na'in rasik servisu buka osan hanesan halo importasaun husi Austrália, depois ami hatama kareta mai, entaun kareta ne'e komu hanesan ami gosta, privadu ha'u-nia, pesoál ha'u-nia gosta, ne'e mak hodi ha'u hatama mai atu uza ba privadu. I maun, ita haree katak kareta ne'e kareta sport, no mós kareta ne'ebé úniku, ita haree jarang ita haree kareta hanesan ne'e iha Dili laran. No ita labele hetan nia dealer ka nia fatin própriu ba kareta ho tipu hanesan ne'e. Karik iha fallansu ruma husi kareta ida-ne'e, saida mak maun atu halo? Sin, tanba ami halo importasaun kareta beibeik husi hanesan nasaun viziñu Austrália. Entaun ami esperiénsia mós atu hatama kona-ba nia pesa, depois ami ladún ta'uk kona-ba ida-ne'e. Sin. I maun, ita haree ba kareta ne'ebé mak sport ida-ne'e, ita haree mós kondisaun estrada iha ita-nia rai-laran. Quer dizer, iha Dili ita bele dehan estrada maioria di'ak ona, mas iha foho, iha dalan sira ne'ebé mak fora de Dili, dalan ne'ebé maioria aat, no ita haree ba kareta ne'e nia kondisaun ne'ebé badak, sport. Tanba saida maun hili nafatin kareta ho marka ka tipu hanesan ne'e? Sin, uluk nanain ne'e tanba de'it hobi, gosta, depois ami sempre hatama de'it kareta mai, entaun ida-ne'e mak hanesan ami-nia pilihan ne'ebé ke ami gosta tebes. Entaun ida-ne'e ami jarang uza, entaun ne'e la uza to'o ba foho, nia iha sidade laran de'it, hanesan tempu ruma gosta mak foin uza la'o pasiar. Mas di'ak tanba ita-nia estrada Dili laran kome di'ak hotu ona, depois bele sa'e bá mai, la iha problema. Maun bele konta uitoan maun nia esperiénsia lori kareta ida-ne'e dook ba iha ne'ebé? Sin, hanesan pela primeira vez, komu nia foin mai, hodi dook hanesan iha ne'e Dili Manatuto, nia halai kapás tebes, maske ninia ita-nia estrada ne'e ne'e mak sei ki'ik, maibé natoon ba ita ba atu uza iha ne'e, ba ita-nia gosta ne'e natoon ba ita ba uza, sin. Ida-ne'e, tanba nia velosidade ne'e ne'e 3500 cc. Pois, iha mós iha kolega sira seluk ninian, ninia be kapasidade mesin ne'e boot liután, hanesan 5000 cc GT. Maibé hanesan komu ita uza depende ba ema ne'ebé uza ne'e. Tanba ne'e mós ita labele halai maka'as liu ho velosidade boot. Kalau iha ema nia rai, kareta sira-ne'e ne'e ema uza ba iha fatin ne'ebé de'it, depois sira-ninia kapasidade motór ne'e boot, depois sira-nia dalan mós naruk. Se ita-nia dalan ne'e mesak badak de'it, depois nia labele aselera to'o fali 5000 kilometer per jam ne'e, nia labele. Sin. I maun, ita haree fali ba kareta Toyota 48, 46. 46 ne'e? 86, deskulpa. No kareta ida-ne'ebá maun importa iha sá tinan? Bele hatene. Ida-ne'ebá uluk hatama mai ne'e, ne'e hanesan tanba gosta halo kolesaun. Uluk hatama mai iha 2018. Sin, Toyota 86 ne'e, nia mós kategoria kareta luxu maibé ninia kapasidade motór ne'e ki'ik, la boot liu Ford Mustang. Sin, nia kapasidade motór ne'e 2000 cc de'it. Sin, ne'ebé hanesan uza ne'e ne'e ekonomis tebes, nia la han mina hanesan ne'e. Sin. Sin, maun, ita haree ba kareta nia bodi no nia laran, karik maun halo ona modifikasaun ruma husi kareta Toyota no kareta Ford? Sin. Toyota 86 ne'e ne'e uluk primeiru ne'e ne'e nia kór mutin, nia kór mutin. Komu ne'e kuaze kareta ki'ik barak atu hanesan. Entaun ami hameno fali kór kinur ne'e, kór ne'e uza ba kareta Lamborghini nian. Entaun hodi mai, ami pinta fila fali ne'e mós pinta iha Timor. Ida-ne'e mak nia modifika iha ne'e de'it. Buat seluk la iha, nia sei orijinál hotu. Husi haruka mai sei orijinál hotu. Sin. I maun bele konta uitoan maun nia esperiénsia wainhira lori kareta ida-ne'e, tanba kareta Toyota ne'e maun hatama mais ou menus kleur ona to. Entaun, karik iha esperiénsia ne'ebé maka la di'ak, por ezemplu, iha problema ka fallansu ruma husi nia mákina ka oinsá, i saida mak maun halo hodi hasoru fallansu sira-ne'e? Sin. Durante ne'e nia seidauk iha keluhan ruma hanesan mai atu aat ka ne'e la iha tanba iha ne'e ne'e ami sempre halo nia manutensaun ne'e mak di'ak, entaun troka oli kada fulan-fulan, entaun nia foin to'o 3000 kilometer tenke troka oli. I depois nia mós uza mina ne'e, mina ekonomis. Ninia oktan ne'e ne'e standar hanesan mina sira agora ita uza Timor ne'e ne'e. Ne'ebé nia hanesan hela mós ho kareta baibain. Sin, maski ninia kategoria ne'e ne'e kareta luxu. Sin, ne'ebé hanesan kona-ba ninia pesa, hanesan ami hatama duni kareta husi rai-liur, halo importasaun beibeik, ne'ebé nia pesa ne'e hanesan fasil mai ami atu hetan. Depois ninia pemakaian mós la barak, entaun ami jarang uza ba fatin dook, entaun ida-ne'e susar uitoan atu aat, sin. Sin. Entaun, maun bele konta uitoan maun nia esperiénsia wainhira lori kareta ida-ne'e ba dook liu to'o iha ne'ebé karik? Tanba dalan di'ak, hodi sai husi Dili laran ne'e ne'e, tanba sábadu ami sempre bá Manatuto, entaun hodi ona bá ne'ebá. Entaun nia halai ne'e ne'e kapás, confortable, wainhira ita uza la'o mesak ita-nia tempu férias. Sin, às vezes ita ta'uk uitoan iha dalan tanba dalan ema uza barak, asesu barak liuliu hanesan motór sira ne'ebé liu ne'e, às vezes ida-ne'e mós sei hanesan menghambat ita-nia dalan, maibé di'ak, tanba ita sempre halai ho neineik ho tuir ita-nia kondisaun estrada. Sin. Di'ak maun. Haree ba maun nia hobi ne'ebé maka maun gosta halo kolesaun ba kareta sport, karik maun iha planu ba oin atu aumenta tan kareta sport ruma ne'ebé maun seidauk kompleta até agora? Tuir ita-nia mehi ne'e kan, sempre iha mehi, entaun mehi ne'e gratuita ba ita, ita hakarak saida de'it ita bele mehi. Importante ne'e mak ita nafatin servisu maka'as, hodi bele atinje buat ne'ebé ita-nia hakarak. Ba mehi ba oin, ha'u seidauk mehi tanba ba ha'u Ford Mustang ne'e ba ha'u cukup loos atu uza ne'e tanba se ita tama liu de'it boboot liu hanesan Lamborghini, Ferrari, ida-ne'e kan osan boot liu, ita-nia kapasidade mós la to'o ba ne'ebá, sin. Maske ita gosta, mas ita, ida-ne'e cukup ona ba ita, sin, sin. Entaun maun, wainhira maun bele konta uitoan, wainhira maun lori kareta sport tipu ida-ne'e ka tipu ida-ne'ebá, karik iha impresaun ne'ebé mak di'ak ka la di'ak husi maun nia kolega ka tantu maun nia viziñu ka husi ema sira ne'ebé mak haree? Sin. Hanesan timoroan ne'e, ita primeiru ne'e, ita tenke bangga ba ita-nia an, ba buat saida mak ita esforsu, se kona-ba implikasaun hanesan ema dehan, oh, ida-ne'e hodi kareta hanesan ne'e, ne'e hodi hanesan ne'ebé. Mas ne'e kan tanba ita-nia servisu maka'as durante ne'e, buat ne'ebé ita-nia hakarak. Entaun ita labele foti fali buat ne'ebé ema nia ko'alia ba ita ne'e, sai fali hanesan impaktu ida ba ita tanba ita na'in rasik buka, depois ita banggakan ita-nia an, ho saida mak ita iha, agradese ba Maromak tanba buat sira ne'ebé fó ba ita hanesan ne'e. Sin. Obrigada barak ba maun nia tempu. Belun automobilizmu, ida-ne'e mak dada lia badak husi ha'u no mós maun Jerry. Nafatin akompaña Automobilizmu, ita-nia hobi perfeitu. Belun automobilizmu, iha ona ha'u-nia sorin, na'in ba kareta sport Nissan Fairlady, maun Nesta, ita sei dada lia hamutuk ho nia. Hai, maun. Di'ak, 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 kamu. Oke, di'ak, obrigada. Di'ak, wainhira maun lori kareta ida-ne'e, karik maun iha hasoru difikuldades ruma, tanba ita hatene kareta ne'e kareta sport, kareta badak, no ita haree ba ita-nia kondisaun estrada iha Dili laran, até ba to'o Likisá ne'ebá, karik iha maun bele konta? Tuir ha'u-nia hanoin difikuldade iha ita-nia estrada dalan sira-ne'e. Depois kuandu karetas ne'e mós ita tenke kuidadu tanba karetas ne'e úniku hanesan iha Dili ne'e hanesan ida de'it. Depois ita mós tenke kuidadu kuandu ita la'o kareta, ita la'o ba dalan be mak di'ak. La'o dalan be mak di'ak, tenke kuidadu kareta halik di'ak. Mós mai ha'u kuandu la'o hanesan jarang hanesan la'o hanesan la'o ba hanesan la'o ka la'o halimar kareta ne'e, la'o enjoy dalan sira-ne'e. La'o mak ne'e kona, la'o ba fatin be mak dalan di'ak, hanesan dalan acar ne'e la liu ida. Entaun, maun bele konta uitoan, hanesan ita haree ba nia manutensaun, karik tanba ita hatene ida-ne'e kareta sport, karik iha diferensa ruma wainhira trata ka halo manutensaun ba kareta sport no kareta baibain? La, hanesan nia ha'u manutensaun ba kareta, depois kareta ne'e, nia manutensaun di'ak, buat hotu di'ak, depois halo karta ba kareta ne'e mós hanesan di'ak, hanesan di'ak, hanesan mai kuandu ita koñese ema, koñese ema di'ak ba halo kartas ne'e, ne'e di'ak, kuandu ba ida-ne'e di'ak. Belun automobilizmu, to'o ona ba nia rohan epizódiu ohin nian. Ida-ne'e maka komunidade Halo Vida Aman Oan. Nafatin automobilizmu, ita-nia hobi perfeitu.